chole nai. Chini manthano sana bagwi chwng kebono kiriya. Chini manthano sana bagwi chwng kebono lachiya. Chini manthano sana bagwi chwng kebono kiriya. Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Hambai. Jehetu omo state ni policy, omono chwng puja, union parishad chwng omono. RD block ni bisingtwi deputation rwnai massive rally. Chini o massive rally o phaisok phai MLA borom gwnang Biswajit Koloi, chini borom gwnang MLA teibo phaisok phaijak chini MDC Uma Shankar Debbarma, chini Ganesh Debbarma MDC, teibo chini block president, TWF ni block president, YTF ni block president, joto phaisok phaijak chini YTF warriors, TWF warriors chok. Chini naharmung kaisa no je illegal immigrant no chwng Government of India je direction romani, je instruction romani, daiti daiti khe borokno siniwi detect, deport, delete ma khainai, omono chini dabi. Teibo chini dui number dabi tongo, Tiprasa Accord ek bosor lai thang paiha, kintu tabok bo implement khaijaya wngwi tongo. Bono bo chwng jephano daiti daiti implement khainani wngthung hwnwi chini tini o memorandum no chwng submit khainai. Chwng jotono sai mano chini Tripura o illegal immigrant tabokni simi ya o somoi sa kwbangma chwng kwdwkma bosorwino bono twi illegal immigrant ma rwkhlainai, bidesi bitaron ma khainai hi andolon khaimani bo tabokni simi ya hai si 1967 ni simi suru khaiwi tabok swk jora continue choliwi tongkho, chwng omo choliwi ma thangnai. Tani khe chwng chini ha o thangmani bagwi kaham khe chini economically develop wngnani hinkhe chwng borokno ma rwkhlainai. Jehetu tabok Government of India Home Ministry ni hoite declare khaikha je borokno ma rwkhlainai hinwi. Kintu chini Tripura o tabok phano bono initiative nawi je bad baki Maharashtra hai, Rajasthan hai, Gujarat hai, nini onyanyo jaga o, onyanyo state o jebabe rwkhlainani bagwi armed forces rokno use khaiwi je borok samung khai tongo, action nawi tongo, kintu chini Tripura o tabok bo najaya wngwi tongmani bagwino chwng chini Tripura ha o Tipra Motha chini bubagrani netrite chwng omorokno daiti daiti identify khaidi tei borokno deport khaidi hwnwi no chwng jaga jaga o rally khaiwi tongo. Omo hai khe chwng chini Tipra Mothani bisingtwi, Maharajani bisingtwi chwng joto jaga o no chwng program schedule khaijaknai, joto chini MLA, joto chini MDC, joto chini leaders rok thanglaiwi chwng thung jaga o no chwng omo hai khe rally khailainai. Ang koinani muchungo amchaini lukurokno bo haino chwng omono buchilaini nangnai, silainani nangnai, chwng twmani bagwi phatar hasteni phainai illegal babe, kuno document kwrwi, kuno kagoj kwrwi borok phaiwi chini ha o tongphaikha mane chini chajaknai, nungjaknai, chini joto sujug subida borokni mangno mai thangpainai. Tabuk chwng nugwi tongo, borok oro chini Tripura haste o phaikha hinkhe ration card facility mano, Aadhaar card facility mano, nini kwbangma document borok Bangladesh o tongtwtwino arrange wngwi oro phaio. Hwnkha hinkhe sasok dolo borok gwdal kha hinkhe borokni PMAY nok swkang manai, borok rega swkang ma tangnai, omo hai khe government ni kwbangma scheme tongmani rok borok mangno book khainai tei. Hingke chini Tiprasa hingke mungsa omo hai o sujug maya wngwi tongo. Hani bagwino chwng chini Bubagra ni netritwe Tipra Motha chwng omono je Government of India instruction rwmani, Ministry of Home Affairs jebabe direction tei instruction rwmani no daiti daiti khe borokno detect ma khainai, deport ma khainai hwnwi no chwng tini o rally khailio. Hambai jotono. Kaisa swngmung sir ni thani bo. Haste gwnangwino tabok je Bangladeshi go back hwnwi no rwkhlailai tongmani. Phiya ba or jaga o chwng uansugwi nai naikha khe nugo je Delhi hakotor hai nini Assam hai kwbangma Gujarat rogo je push back khaijak tongo. Phiya ba Tripura haste hai khe ba oroni je state government tabok porjonto step naiya. Oroni CM bo nije khud Bangladesh ni bangwi de bo tabok step naiya, bono tei twma sa. Chwng hani bangwino tini o jaga o deputation rwlainai je governor ni thani o home ministry ni ro sok naijak. Je phano oro jaga je post position tongthwng, omono deport detect khainani daityo hwnkhe Home Ministry, Government of India, bono dage khai state government no, state government initiative nathwng, chwng oroni o particular kuno borokno chwng omo hai khe ma khainai hwnwi saya, je phatar hani phainai bono detect deport ma khainai, omo chini demand. Hambai.